Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V10. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème courant. Si votre Dyson V10 fait un bruit horrible et perd de l'aspiration, cela peut être dû à un filtre obstrué ou à des débris coincés dans le moteur. Ignorer ce problème peut entraîner des dommages supplémentaires, rendant la réparation plus coûteuse. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis, d'une pince, d'un chiffon propre et d'un nouvel élément de filtration si nécessaire. Commençons par ouvrir le Dyson V10 en dévissant les vis situées au bas de l'appareil. Assurez-vous de garder les vis dans un endroit sûr pour éviter de les perdre. Une fois ouvert, vérifiez le moteur et écoutez attentivement. Si un bruit anormal provient de la zone du moteur, il se peut qu'il soit bloqué par des débris. Utilisez la pince pour retirer délicatement les débris. N'oubliez pas de débrancher le câble d'alimentation avant de manipuler les composants internes. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Si le moteur doit être remplacé, retirez les vis qui le maintiennent en place et déconnectez les câbles avec précaution. Lorsque vous installez le nouveau moteur, assurez-vous que toutes les connexions sont sécurisées et que les vis sont bien serrées, mais ne forcez pas trop pour éviter d'endommager les filets. Une fois la réparation terminée, refermez votre Dyson en remettant le couvercle et en révisant toutes les vis. Avant de le mettre sous tension, vérifiez que tout est en place et que rien ne bloque les composants. Maintenant, allumez l'appareil pour vérifier qu'il fonctionne correctement. Vous devriez maintenant entendre une différence dans le bruit et sentir une meilleure aspiration. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement le filtre et de vérifier l'aspirateur pour détecter d'éventuels débris. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.